Sa Corte Costitutzionale at acolliu su ricursu de sa Regione in mèritu a su cunflitu de atributzione intre sos poderes de s'Istadu contra a s'ordinàntzia ingiuntzione emìtia dae su Cullègiu de Garantzia Eletorale su binti de nadale duamiza e bintibàtoro chi rinviavat a su Cussizu regionale sa detzisione de decadèntzia de sa presidente Todde pro irregularidades in sa rendicontatzione de sas ispesas fatas in s'ìnteri de sa campagna eletorale de sas ùrtimas regionales. Pro sa Consulta, su cullègiu ch'at barigadu sos poderes pròpios pronuntziende-si supra sa decadèntzia de sa Todde in ipòtesi chi sa leze non previdit comente càusa de inelegibilidade. Respintu imbetzes su sicundu ricursu. Pro sa Corte no est ammissìbile su cunflitu de atributziones pesadu de sa Regione contra sa sentèntzia de su Tribunale de Casteddu, ma su zudìssiu supra sas irregularidades rilevadas non mudat sa sustàntzia. Sa presidente Todde, chi est in Bruxelles pro sa Chida Europea de sas Regiones, cummentat sa sentèntzia, nande chi sos tentativos de afossare su traballu de sa Giunta, De menguare su valore de su mandau chi l'an afidau sos tzitadinos sardos no est bàssiu a nudda. Nois, at sutalineau sa Todde, amus isseperau de aer fidùtzia in sa zustìssia e in sas istitutziones e de sichire a crèdere in sa seriedade e in su traballu fitianu. E pro Giuseppe Conte sa Corte Costitutzionale at crariu chi nen su Cullègiu Regionale de Garantzia Eletorale, nen su Tribunale Civile de Casteddu aian su podere de fagher custa valutatzione. Nois l'ischiavamus, at sutalineadu su presidente de su Movimentu Cinque Stelle, connoschende sas normas e leghende sos papiros. Cumintzat unu tempus nou pro su nord-ovest de Sardigna. Eris bortaedie in Palatu Sciuti s'est insediadu ufficialmente su Cussizu de sa Tzitade Metropolitana de Tàtari. Duncas s'avviat a manera cuncreta unu progetu chi s'isetabat dae medas annos. A ghiare s'assemblea Giuseppe Maxia, sìndicu de sa tzitade, afiancadu in custa die simbòlica dae s'amministradore istraordinàriu uscente Gavino Arru e dae su segretàriu generale Giancarlo Carta. In sa prima sètia, Maxia at annuntziadu sa nòmina de su vice, est Pierpaolo Risso, cussizeri comunale de Uri, espressione de Alleanza Verdi Sinistra. Intre sos primos atos aprovados dae su Cussizu nou, sa modìfica de s'Istatutu. S'amministradore istraordinàriu at fatu su bilànciu de su traballu fatu in sos ùrtimos meses. In custas dies su Servìtziu Tributos de su Comune de Casteddu est imbiande a sos contribuentes sos abisos bonàrios de pacamentu de sa Tari, sa tassa de s'arga pro su duamiza e bintichimbe. A pustis de sos aumentos de s'annu passadu chi fin arribados belle a su bindichi pro chentu, in medas si sun timende àteros aumentos cust'annu puru. S'assessora a s'ambiente Luisa Giua Marassi però, comente antitzipadu in sos meses colados, Cunfirmat minimadas fintzas de s'ùndichi pro chentu, cunforma a su nùcleu familiare e a sa casta de domo. Pro s'opositzione però s'iscontu non bastat, ca pro calculare sa Tari si depent picare in cunsideru fintzas sas cumponentes natzionales istabilias dae ARERA. Torrare a sa sotziedade a pustis de èssere istados in càrcere, unu percursu chi pro aer profetu rechedet s'afiancamentu de unu grupu de operadores sociales espertos e chi cando est bene fatu in sas comunidades mìnimat dae s'otanta a su binti pro chentu sa percentuale de recidiva in s'illegalidade. In Nùgoro lu faghet sa cooperativa Utunum Sint, suta sa presidèntzia de Don Pietro Borrotzu, ospitada in su cumplessu de sa parròchia de sa Biada Maria Gabriella, ue a oje prestan servìtziu ùndichi operadores intre sòtzios e consulentes esternos. Naschiat comente un'istrutura pro ospitare sos familiares de sos detenutos, in sos annos sa cooperativa s'est ismanniada. Sunu ùndichi sas pessones sichias intre ex detenutos e detenutos in semilibertade. Custos arribant dae Badu 'e Carros, Mamone, Tèmpiu e Màssama. Unos cantos sunu torrende a comintzare a pustis de una detentzione fintzas de trint'annos. Pro issos, traballos in lavanderia, biblioteca, manutentzione e faghen peri s'ortu. E chin sos addòbios in sas iscolas, sa pràtica riparativa, istrumentu pro su cambiamentu, si faghet connòschere a sos zòvanos puru. S'istajone turìstica duamiza e bintichimbe in Gaddura registrat nùmeros importantes e paret chi non cheriat acabare. Sos vacantzieris difatis sichin a arribare a su capu 'e susu de Sardigna, chin cuntentesa manna de sos operadores de su setore e dande isperas bonas a chie est dae meda promovende e mandande a dae innantis su cuntzetu de istajone longa. Soggiornos curtzos, a bortas de una note ebbia, e presèntzias cumintzadas a arribare dae su Ponte de Pasca. E como si pòmpiat zai a s'annu chi benit, in làmpadas at a arribare a Terranova Vasco Rossi in cuncertu e at a partire su cullegamentu aèreu diretu intre s'iscalu Costa Smeralda e su JFK de New York.